Nuam hun kilawm ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa in khangno biakpiakna service neihna hangin a thakin kha thu ahi zongin taksa thu ahi zongin nosuahna thupha hong pia ngiat ta hen. Khangnote in hun hong seh simin kaptung tawh kituak zelin a man bel hong piak ciang a tawp dong pia ziauziau in ah tua dan in ah ko a ki-ap zel hi ung cih zong tua khat hong gen nuam ing. Amah pen kei hun tam ka lak thei ding, ka ngah thei ding pen hong deihsak mahmah khat in ka mu a, lungdam in ah tuni hih teng san ah hun ka ngah theihna dingin makaite in hong seh man in ah ka lungdam a, hun zat loh zong a kum phial in pai leh kilawm ka sa mai a, youth service lian ah ka zat pen, ka zat tawp pen 2024 hi mai leh kilawm ka sa a, ahi zong tuni hih teng san ah note mai leh Pasian mai ah a kammal pulak thei ding Topa in damna hatna hong pia kik ahih man Topa minthanna ngah ngiat ta hen. A diakdiakin tutung announcement laitak kei in nuam ka sa a, Nashville ah kong om sung a diakdiakin ah nidang hi leh bel sang a om zaw in ah tutung hih teng san ah a ute kiang a om ngiat in hih teng pan sang a leh zong kah zaw in ka om a, tua hangin zong tutung Bible study zong kinei thei in manpha ka sa a, tun li vei kinei ta in, Mahte sung kipai in li vei kinei ta in, tukal mahmah zong Wednesday ni kinei in, a khangno sung mahmah zong 20 ta bang kipai in ah nuam ka kisa mahmah vua. Hong pai zo nai lote in zong hanciam un ci-in ah tha kong pia nuam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal sim pen manpha a, Pasian kammal in vanglian in na nuntakna hong khel ngiat ding hi. Tua na kahna hangin ei lai Zolai mahmah tawh kipaipih a, Zolai simzia na siam ding a, mailamah bangci bangin ah na tate, na innkuanpihte Bible study ahi zongin ah Lai Siangtho simna lamah bangci makaih thei ding ci ahi zongin tampi takin ah khantohna hong pia ding hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho i sim loh ciangin, i sim sunsun ciangin ah chairman hong kipiak ding ci ahi kei leh hun i zat ding ciangin ah Lai Siangtho sim, i sim pan zel a, tua hun, tua lo ah te Lai Siangtho kisim lo zelin, Lai Siangtho i sim sunsun ciangin ah ei a dingin ah kisim kha lo den ahih manin Bible study hong pai leng cin Pasian kammal pen midang a ding a kigelh hi lo a, nang le kei a dingin ah Pasian a gelh hi, hong piak hi cih pen na phawksan ding hi ci-in ah tua manphatna kong gen masa nuam hi. Hih dan in ah khangnote in hun hong piak ciangin ah thugen ding pen tam kei in ah kipuh, tutung a thubulphuh mahmah zong Len Kibin cih thulu hi in, tua tawh kitui, tawn zui in ah bang gen ding ka hiam cih ka ngaihsut ciangin tu sungin kei nuntakna mahmah Pasian in ah, aw, ka nuntakna sungah ka kisap mahmah kammal hi a, no tung bek ah no kisap zong hi tuan kei, kei mahmah a genpa zong ka kicing khin kei a, kei kisap le kei hanciam le ka mitsuan den khat tua kammal a kikum ding hi hi. Lai Siangtho sung i et ciangin, hun nunung ciangin nang le kei in a haksa penpen i tuah dingin bang hiam cih leh Jesu pen i mitsuat ding pen a haksa mahmah dingin ah Lai Siangtho in hong gen hi. Eite in i phai, eite in i do ding pen le eite in hanciam pen ding le a haksa penpen ding bang hiam cih leh Jesu mitsuan ding pen haksa penpen ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Luka a lian 19, 18 a neu 8na i et ciangin Jesu in bang na ci hiam cih leh, Olive mual tungah thuhilhna bang na ci hiam cih leh, Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci-in ah na gen hi. Bang hiam cih leh hun nunung ta, hun nunungah i nuntak lai santakin hun nunungah mite in Pasian awlmawh nawn loin, Pasian bulphuh nawn loin, Pasian upna panin taikhia in amau ci le sa deihna ahi zongin, amau haksatna teng ahi zongin, amau i lunggulhna teng bulphuh zaw in khat le khat kido in Pasian a ding nuntak sangin kithah a ding, kibawlsiat ding, ahi zongin nuntakna sungah lungkham ding bek tawh kidimin om ding a, tua hun ciangin ah Jesu i upna pen, Jesu mitsuan ding pen haksa mahmah ding ahih manin i nuntakna sungah tuni-in thulu in bang guan ka hiam cih leh Jesu mitsuan in nei ni ci-in ah tua thulu in kong guan hi. Tua dingin ah Lai Siangtho simna lamah i pai pah ding a, Lai Siangtho simna dingin Hebru a lian 12, a neu 1 panin ah 2na ciang hi ding hi. Tutunga khangnote thubulphuh mah bangin i letkip theihna dingin i et khat kinei hi. Tua i et pen Jesu hisak ding hi nuam in, hi manin ah Pasian kammal tuni tak a dingin ah Hebru a lian 12 a neu 1 panin ah Pasian zahtakna tawh hi thei leh i vekpi in ah ding khawmin i Lai Siangtho mah i puak tek nak leh phen tangtang in ah sim khawm leng ka ut a. Tua khit ciangin ah ken thunget tomno kong nei ding a, tua khit ciangin ah mipite thu thei ding hi hang ci-in ah kizasak hi hang. Hebru a lian 12 a neu 1 panin a 2na dong simna nei ni. Tua hi a, eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei hi ciangin, eite hong dongtongsak nate khempeuh le eite hong ngakcip mawhna khelhna khempeuh paikhia in, i mai a om taina ding lampi a mong dongin lungsim takpi tawh tai ni. Eite hong makaihin i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak, tu-in Pasian taklamah a tu hi. I simkhiat Pasian kammal tuni a tate ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Thungetna nei ning. Topa lungdam ung, nong itna nong hehpihna tawh kicingin tuni khatvei nangma minte phat thei-in, nangma i biakinnte zuan thei-in, nangma thute za thei dingin, nangma thu kammalte pulak thei dingin hun manpha, hun kilawm nong ngahsak man Topa lungdam in sian kong phat uh hi. Hih teng sanah kote upmawh thute a gen ding ka hi kei vua, kote hoihna a gen ding ka hi kei vua, hih teng sanah nangma thu nangma kammal a gen ding ka hih manin Topa ka nuntakna ka muk ka kam teng zang ngiat ta in. Na mite ding phattuamna nosuahna hisak ngiat ta in ci-in Jesu na min thu kong ngen hi. Na tu vawle. Lai Siangtho i et ciangin, Hebru Lai Siangtho i et ciangin, kua in gelh hiam cih a min ahi zongin ama hihna khat zong gen kilkel lo hi. Bang tawh hong pan pah hiam cih leh, na dangdang tawh hong pan pah loin, a pat dingna mah tawh hong pan a, tua thu in bang hiam cih leh Jesu mah tawh hong pan a. Lai Siangtho dangte i et ciangin, Paulu laikhakte khawng i et ciangin bang tawh hong pan den hiam cih leh, Khrist sawltak ahi keimah Paul in cih bang ahi zongin, James laikhak i et ciangin, Khrist sila keimah James in cih bangin lai a deuh ciang na pan a. Ahi zong Hebru laikhakpa i et ciangin, a atpa kua hiam, a hihna zong gen lo a, a min zong gen lo a, aman bang tawh hong pan to hiam cih leh Jesu tawh hong pan, na pan to pa ahi hi. Tua ahih man hih teng san i et dingin bang ka lungsimah tunin phawksak nuam ka hiam cih leh, lai atpa, Hebru lai atpa, hih teng san a Hebru lai atpa i theih loh hangin, ahi zong tuni-in hih teng san a Lai Siangtho ah upmawh scholar ten ahi zongin ah Lai Siang ten tampi takin Paul hi a ci zong om a, Barnabas hi a ci zong tampi tak om a. Khatvei ciangin ah lai theologian ten PhD bang sang khawng ah, Lai Siangtho sang khawng ah PhD mi bang tawh man hiam cih kan kan lehang, hih Hebru Lai Siangtho kua in gelh hiam ci-in ah kan kan hun ah, a kan kan siangin ah, honpi khat in ah Paul hi, a Barnabas hi, Luke hi, Mark hi cih bang gengen in a tawptawpna Paul zong hi thei in teh ci-in ah, tua dan in ah khup ziau lel in. I gen nop in bang hiam cih leh, laikhakpa i theih loh hangin, laigelhpa a min lian a kigen loh hangin, tuni-in hih teng san ah bang i mu thei hiam cih leh, hih lai atpa in tupna sawmna khat lian na nei a, audience a kuate tungah khak hiam cih leh, Jews mi Pasian thu um, Jews biakna panin ah tapidaw hong suak mite tungah hi a. Bang hang hiam cih leh, tua Pasian thu sungah Jews upna panin Jesu hong up uh ciangin bang hiam cih leh bawlsiatna hong om pah a. Tua bawlsiatna hong om ciangin bang haksatna zetna hong tuak hiam cih leh, mite in, Jews a mipite mahmah in, note in i upna, i muan, i neu tungah kipanin ah, Abraham panin ah kipat i biakna hi. I biakinnte ahi zongin ah, i siampite na nusiat man un ah ci-in ah, tua bangin ah a ngah theitheihna ding hanciam in om a. Ahi zong hih teng san ah James, hih Hebru lai atpa in goal khat nei a, tua in bang hiam cih leh, pai kik ding hi vet lo hi. Lai Siangtho i sim ciangin, i Lai Siangtho neihte pen i et ciangin, Piancil pan ahi zongin i et ciangin, Messiah hong pai ding pa ahi zongin, hong honkhia ding pa pen bang hiam cih leh, Jesu in kicingsak khin ta hi. Tua biakna luite a pai kik kul lo a, biakna, ganhing biaknate a pai kik kul lo hi ci-in aman kimna, tupna, sawmna khat bek nei a, Jesu in lian pen a, Jesu sungah na khempeuh mah kicing hi ci-in ah ama gelh thu ahi hi. Hih teng san ah tua dingin, Jews te nuntakna i et ciangin amaute in, tua bangin ah aman goal khat a neihnate sungah, Jews ten Jesu a mitsuan theih loh nadingun amau na tampi tak mitsuan in na nei uh a, a diakdiak Hebru Lai Siangtho nei duh leh bang ci ding hiam cih leh, Jesu pen vantung mite sangin ah lianzaw hi cih tawh hong pan pah hi. Bang hiam cih leh Jews mite in a et uh ciangin, vantung a sang mahmah Pasian bek tham loin, amau ngaihsut mahmah, amau i lamet a lian a sak mahmah hi leh vantung mi a, na lianpi Pasian in leitung a sep ding ciangin, vantungmi hong sawl ding hi cih pen amau i upna khat ahih manin, vantungmi pen a lianin koihin, vantungmi pen mitsuanin a deih uh ciangin Pasian in bang hih teng sanah ziam, Hebrew lai-at pan bang na ci hiam cih leh, Jesu pen vantungmite sangin ah na lianzaw hi ci-in ah na gen hi. Vantungmite le vantung a om uh hangin, vantung na khempeuh mah uk lo uh a, leitungah hong pai Pasian in nasem ding bek a om hi a, ahi zong vantung leitung a uk pen bang hi, kua hiam cih leh Jesu hi. Tua ahih manin Jesu lianzaw a, Jesu sungah na khempeuh mah kicing hi ci-in ah Hebrew a lian 1 panin ah na sim pah leng cu tua kimu thei a. Tua khit ciang Jews te mahmah in Jesu a mitsuan theih loh nadingun amau i biakna ahi, a diakdiakin siampite ahi zongin Aaron te pen amau thupisak mahmah a, biakpiakna thupisak mahmah, tapidaw panin, tapidaw Jesu hong up uh ciangin ganhing biakna ahi zongin hong nei nawn lo uh ciangin, aw note in biakna, biakinn zong na nei kei uh hi cih mawhsakna om a, amau i ganhing biaknate kisak theihpih a, ahi zongin hih teng sanah bang ci hiam cih leh, Jesu in siampi lian pen hi. No, Jesu, note siampite sangin ah a lianzaw, a kicingzaw pen kua hiam cih leh Jesu hi ci-in ah na gen hi. Hih ciangin Jesu ahih leh mah pen Aaron suan panin ah, Aaron khang panin hong pai hi lo a, Melkhizedek suan panin ah, lai, suan panin ah hong pai hi ci-in ah na gen hi. Bang hiam cih leh Aaron te pen kipat hun nei a, tawp hun nei a, ahi zong Melkhizedek ahih leh a suah hun zong kithei lo a, a sih hun zong kithei lo a, bang hiam cih leh a gen nop in, Jesu ahih leh kipatna nei lo, tawp hun zong a nei lo Topa hi ci-in ah na gen cian hi. Tua ahih manin nuntakna sungah hih teng sanah bang musak hiam cih leh, a lian pen i mitsuat dingin ah a lian penpen pa kua hiam cih theih ding thupi mahmah hi. Tua bek tham lo bang gen lai hiam cih leh, Aaron ahih leh kum khatin khatvei ta siangtho pen munah biakpiakna pia thei a, ahi zongin Topa Jesu ahih leh khatvei biakpiakna tawh a tawntung kimang a, Aaron te biakpiakna ahih leh i mawhna teng tuam ciang bek hi a, sawp siang thei lo a, ahi zongin a lianzaw, a thupizaw kua hiam cih leh Jesu hi a, amah in khatvei biakpiakna a bawlna hangin i mawhna teng pen Pasian in hong selsak bek tham loin i mawhna khempeuh mah hong sawp siangsak hi ci-in ah na gen cian hi. Tua dingah telsiam dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua bek tham lo bang en lai na hiam cih leh, a biakpiakna uh. Bang hiam cih leh Jews te kisak theihpihna, amaute i mitsuanna, mawhna khat, khelhna khat, kicin lohna khat a neih uh ciangin Pasian et ding sangin ganno khat tawh buai zo uh a, ganno khat in ka mawhna hong maisak ding hi cih muanna a neih uh ciangin Pasian pen mitsuan ding sangin amau i gan biakpiakna, amau i gannote biakpiakna tua a mit uh suat ciangin tuate liansa zaw ahih manin hih teng sanah lai-at pa in, Hebrew lai-at pa in tuate sangin ganhingte in mihingte mawhnate selcip zaw hi leh a hoih zaw, a kicing zaw Jesu sisan in bangzah takin i mawhnate hong sawp siang zo ding ahi hiam ci-in ah a gen cian ahi hi. Tua ahih manin hih teng sanah James lai-ah, hih teng sanah Hebrew lai-at pa in bang hiam na cih leh, Jesu pen vantung mite sang lianzaw a, Aaron sang zong lianzaw a, Moses sang zong lianzaw a, tua bek tham lo biakinnpi sang Topa Jesu lianzaw a, thuciam lui sang zong thuciam thak Topa Jesu a thakah nuntakna sungah Topa kicing zaw, Jesu kicing zaw hi ci-in na lak cian ahi hi. Tua ahih manin hih teng sanah Lai Siangtho i et ciangin tua zah takin teci tam i nei i cih a cih ciangin hih teng sanah 11na na sim len cin uh, upna pupite tangthu na gen a, tua teng sanah bang hiam cih leh upna pupite, upna tawh kalsuan mite, Abraham te zong, David te zong in ah, mite nen len cin uh, upna tawh kalsuan mite hi a, amaute in a mitsuan un tua biakinnte nong nei pah lo a, amaute mitsuan in ganhing biakpiaknate nei tuan lo a, vantung mite nei tuan lo a, amaute mitsuan in hong pai ding Messiah pa ahih manin a nuntakna sungah tuate tawh nungta lo zaw in upna tawh Jesu Messiah etna tawh nungta zaw hi ci-in ah a gen tawntung ahihnate i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin nuntakna sungah Jesu i mitsuan theihna dingin, Jews te in Jesu a mitsuan theih lohna dingin tua amau a dangdangte, vantung mite ahi zongin, a biaknate ahi zongin, a siampite ahi zongin mitsuan in amaute in tua tengah a mit uh a suat ciangin Pasian mitsuan kha loin, phawk kha loin, Jesu pen etcian dingin ah ngaihsun kha lo ahih manin i nuntakna sungah tuni-in Jesu na et theihna dingin, Jesu na mitsuat theihna dingin bangin hong khaktan na hi hiam? Bang tungah kinga na hiam? Bang tungah na mit, na lungsim, na ngaihsutnate koih na hiam? Tuni-in Jesu sungah i nuntakna sungah bang i thulu mah bangin Jesu mitsuan in a nei tawntung dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. I thahatna zong mitsuan kei ni. I mawtaw neihna zong mitsuan kei ni. I nate mitsuan kei ni. a masa a lian penpen Jesu min suan pha ding a, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu min suan ni i cih ciang bang cih nopna hiam cih leh, Pasian pen kingakna bulpi in i neih dingin ah a kihanthawn nuam hi pah hi hang. I kingakna bulpi ding, nate tungah kinga lo ding a ci kai kei a, ahi zong a bulpi i theih ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Hih teng sanah Jesu min suan ni cih ciangin Pasian pen, Jesu pen kingakna bulpi in nei ding hang a, amah muan pen in nei ding hang a, ama tungah upna lametna ahi zongin i lunggulhna khempeuh amah tungah i koih ding thupi mahmah hi. Leitung mite tungah i upna i suat ciangin kipuk thei a, kiheh thei a, kithangpai thei a, ahi zong Jesu tungah i upna lametna koih lehang cikmah hunin kipuk ngei lo a, Pasian tawntung i puk le zong hong phong tawntung Topa Jesu hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ciangin mawhna lianpipi in Jesu min suanna ding panin ah hong dal ding i sa kha thei zel a, khatvei ciang i nuntakna sungah lunghihmawhna, lungkhamna ahi zongin ah tuate in Jesu pen mitsuan dingin ah panin ah hong kaikhia tawntung thei mahmah ahi hi. Launa khawng in zong i launa bulphuh lo zel khai manin Jesu mitsuan ding i phawk kha se, i phawk, Jesu mitsuan ding pen i mangngilh kha tawntung thei zel a, i lungkhamnate pen Pasian mitsuanna a nei ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua i Lai Siangtho simna en kik lehang, Jesu i mitsuanna a hang, bang hang na Jesu mitsuan ding cih thu hong gen ahi ve. A lian nihna i et ciang bang ci hiam cih leh, eite hong makaih in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan in nei ni. Mailamah ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna a hong thuak a, tu-in Pasian taklam tokhom tungah a tu hi ci-in i mu thei a. Jesu bang hangin ah mitsuan ding cih thu in en pak lehang, eite hong makaih Jesu ahih manin ah amah pen i mitsuan ding ahi hi. Nang le kei hong makaih kua hiam cih leh na dangdang zong hi lo a, Jesu hong makaih pa ahih manin amah pen i mitsuan ding ahi tawntung ahi hi. Tua khit ciang i upna sungah hong picingsak, i upna hong picingsak, perfecter of our faith ci-in ah i teng san a i et ciangin, i upna hong picingsak kua hiam cih leh na dangdang zong hi tuan lo a, ei hatna zong hi tuan lo a, i unaupa, i lawmte zong hi tuan lo a, i upna hong picingsak kua hiam cih leh, hong kicingtaksak kua hiam cih leh Jesu ahi hi. Tua ahih manin upna sungah cingtak nuam ing, picing nuam ing na cih leh Jesu i mitsuan ding ahi hi. Tua khit ciang teng san a bang hiam cih leh bang hang Jesu mitsuan ding? Jesu in nang a dingin hong thuak lai santakin maizumna, gentheihna ahi zongin ci loin singlamteh maizumna khual loin Topa Jesu in nang le kei mawhna tang dingin ah Calvary tungah a sih dongin ah a gimna thuakin maizumna, maizum ing ci loin ah hong thuakna hangin ah Jesu pen i mitsuan ding ahi hi. Tua bek tham loin bang hiam cih leh Topa Jesu pen vantung tokhom ah amah tupa ahi a, a lianpen pa ahihna zong laksak a, ni khat ni ciangin amah a mitsuan mi le a mitsuan lo mi thukhen ding pa ahihnate zong kilangsak ahih manin bang hangin ah Topa Jesu mitsuan ding i gennate sungah bang hiam cih leh amah pen eite hong makaih pa ahi a, i upna hong cingtaksak pa ahi a, maizumna kihta loin singlamteh tungah hong thuak pa ahih manin Jesu zong, Jesu pen tokhom tungah tupa ahih manin Jesu pen mitsuan tawntung ni ci-in ah tha kipia nuam ing. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tua hi leh bang danin Jesu mitsuan ding hiam cih tawm khat kikum nuam hi hang. How do you keep your eyes on Jesus? En pak lehang, bang danin ah Jesu mitsuan thei ding hiam cih i en nuam a. Jesu i mitsuan theihna dingin tu hunin na mitsuan ding ahi hi. Bang hiam cih leh Jesu ka mitsuan nuam hi ci-in mailam bekbek mitsuan kha lecin Jesu pen na mitsuan thei kei ding hi. Mailam ding tawh buaibuai in, mailam ah piang ding, mailam ah bang sem ding, mailam ah bang bawl ding cih tawh buai lecin Jesu pen mitsuan kha lo ding na hih manin, Manglai khawng i et ciangin bang hiam cih leh hun khenna i et ciangin a beisa hun, tu hun, mailam hun hi a, a beisa hun ah leh lak kik thei nawn lo a, bei ta a. Ahi zong tu hun ah Pasian hong piak ah leh tu lai santak dinmun hi a, mailam ah leh ei khut sungah om lo a, Pasian khut sungah om ahih manin a thupi pen in bang hiam cih leh Jesu na mitsuan nop leh tu hun in ah amah na mitsuan ding ahi hi. Khatvei ciangin a beisa hunte tawh ei buai in, Pasian ka mitsuan nuam hi ci-in, mailam teng ding tawh buai in, mailam ah bang piang ding cih tawh buai in, Topa Jesu in nungkum a i thubulphuh mah bangin Mate a lian 6na sungah Pasian gam le dikna zong masa in cih tawh hong pan hi hi. Zing ciang bang ne ding ka hiam, zing ciang bang silh ding ka hiam cih lunghimawh kei un. Zing ciang ding, a zing ciang na hong pai lel ding a, tuni-in note na hih uh leh ka gam le ka dikna zong masa un a cih mah bangin i nuntakna sungah Jesu na mitsot theihna dingin tuni mahmah bulphuh inla mailam ding lunghimawh kei in. Jesu tuni na bulphuh nop leh, na mitsot nop leh, a beisa hun zong na mangngilh bawl hun, mangngilh hun na neih kul ta hi. Khatvei ciang a beisa hunah Pasian ka mitsuan nuam hi, tuni-in ka mitsuan nuam hi ci-in a beisa hunah i tatkhelhna, i hoih lohna teng pen ei pen i sik thapai inah tua teng tawh buai thapai in tu hun pen Pasian in hun manpha, tuni pen ni hong piak pen en phawk kha lo thei zel ih manin Jesu tuni na mitsot theihna dingin, na mitsot theihna dingin mailam thu tawh buai nai kenla, a beisa thute hong nusia lel inla, tu hun laisan takin Jesu mitsuan in ci-inah kidawn nuam ing. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa nasep in bang hiam cih leh, aw nang pen nidang inah a hat lo pen, a pil lo pen, a siam lo pen ci-in mi in zong khatvei ciangin a thanem theihna dingin ah gen thei bang hiam cih leh, i pianthak khit ciang zong maw, ei thu mite kammal pen bang hiam cih leh, aw na neu lai nang hih belbal thu mang lo, na neu lai in hai mahmah, lai thei lo cih khawng tawh hong kihih thei, na neu lai in zawng mahmah cih khawng tawh panpih gen thei tawntung hi hang. Ahi zong Pasian pen a beisa tawh buai ngei lo a, na nuntakna na kikhelna leh Topa Jesu in a beisa bangci nuntak cih thupisak lo a, tuni-in kei a ding bangci nuntak ding na hiam, zing le thai bangci nuntak ding na hiam, bangci kalsuan ding cih na hiam cih Topa Jesu i naseppi pen le geelna hi tawntung hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Jesu tuni mahmah in i mitsot dinginah thupi mahmah hi. Manglai in gen le a thulu pen, it is a present look hi tawntung lel hi. Aina, bang hiam cih leh dia i gensa mah bangin Pasian a dinginah i nuntakna sungah haksatna zong kituak mah, a beisa hun tawh ahi zonginah, a beisa hunah i tatkhelhna ahi zonginah mailam tawh lunghimawhna tampi tak nei thei mah hang hi, nei thei mah hang. Ahi zong kong gen nop thu in bang hiam cih leh tua hun ciangin na tampi tak zong om kei. Mailam ding lunghimawhna, a beisa i khelhnate zonginah hih zaw leng maw, bawl zaw leng maw i cih tampi tak pen bang hiam cih a phi dinginah tua munah phuk din inla, Topa, nangmah bek kong mitsuan hi. Kei ka beisa zong ka laih thei nawn kei a, ka mailam zong keima ah om lo ahih manin, kei khut sungah om lo ahih manin, nangma khut sungah om hi ci-inah thu ngen len cin Pasian in na hong sem takpi ding hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Bang hanginah Pasian ka thungetna hong dawng kei si e, bang hanginah i ngen napi hong Pasian in pia lo na hiam, pia lo hiam cih na cih laisan takin Pasian in tua na nget thu pen aman bangci banginah phisian sawm hiam, tua teng munah bangci banginah kingak sawm hiam cih hong ngen nuam ahi tawntung hi. Tua na haksatna munah Pasian ko zaw ding maw, midang ko zaw ding maw, nang le nang deihna bak kalsuan zaw ding maw cih pen Pasian hong nget laisan tak hi a, ka thungetna hong kidawng nai kei, ka lunggulhnate ka ngah nai kei cih laisan takin nang in tua na haksatnate kua tungah puak na hiam cih pen i thupi mahmah ta hi. Kei Sunday school te khia ka gen tawntung a bang gen ka hiam cih leh, lawm hoih pen na lawmte dinginah lawm hoih pen na hih nop leh, na lawmte ding thupha na hih nop leh, bang gen tawntung ka hiam cih leh, tuni-in Lai Siangtho na sim hiam? Tuni-in ah thu na ngen hiam? Tuni-in, tuna-in ah Pasian hopihna aw na za hiam cih pen na dot ding thupi mahmah hi. I nuntakna sungah kal khat Pasian hopihna, Lai Siangtho simsim napi, Lai Siangtho sim lo zong Pasian hopihna na zak kei leh, yes, something is wrong. A kisam khat om hi ta hi, i nuntakna sungah. Tua ahih manin ken khang Sunday school te khia bang gen tawntung ka hiam cih leh, Lai Siangtho na sim hiam? Commitment na bawl ding unah thupi ka sak in, Lai Siangtho ka sim masiah breakfast ka ne kei ding hi, niangtui ka dawn kei ding hi cih khentatna nei len cin uh, na nuntakna hong kilamdang ni a, Pasian a nuntakna hong khel ding hi cih tha ka pia tawntung hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian tuni-in i mitsot nop leh a beisa hun zong ei khut sungah om nawn lo a, mailam zong ei khut sungah om lo a, ahi zong tu hun laisan tak Pasian in hun hong piak, tu hun laisan tak mah ei khut sungah Pasian hong piak ahih manin, tu hun laisan tak mah in ah Pasian i zon dinginah tha kipia le kihanthawn i hi hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Lai Siangtho sungah i muh mah bangin Hezekiah kumpipa mah bangin Topa, amah zong a nuntakna sungah i et ciangin, Topa nang bek mah kong mitsuan hi, a ci teuteu mipa nuntakna hi. Topa nangmah kong mitsuan hi. Amah in a haksatnate, mailam ding a lungkhamnate, a beisa hunte a ngaihsut ciangin, a beisa thupiangte thei lo mahmah ahih manin amah lau a, mailam a piang ding lau a, tua mun panin amah in, Topa aw, ken ka cihna ding ka thei kei hi. Nang bek mah kong mitsuan hi a cih ciangin Pasian in amah bek suaktasak loin a gamah suahtakna na pia ahih manin i nuntakna sungah tu hunin Pasian i mitsuat hun hi ahi ding i sak dingin ah Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua ciang nihna dingin ah nang mimal mahmah in zong mimal mahmah in na mitsuat ding ahi hi ci-in ah Jesu mitsuatna ah na sanggamte in, na lawmte in, na nu le na pate in nang aitang in ah mit hong suansak thei lo a, Jesu hong etsak thei lo a, nang mahmah in na zon ding a kisam mahmah ahi hi. Khatvei ciangin ah i kam khawngah i gen ciangin ah kei nek tangin ah nang ne lel in, kei dawn tangin ne lel in ci-in i kam siam hi lel a, amau ei nek tang a nek hangin ah ei gilvah tuan lo a, tua mah bang i nuntakna sungah bang hiam cih leh Jesu na mitsuat kei leh tua hamphatna pen nang ngah kha lo ding na hih manin nang mahmah in, nang mimal mahmah in Jesu mitsuan in, nang mimal mahmah in Topa zong Jesu zuan in a ci-in ah kihanthawn nuam hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in Jesu na mitsuat theihna dingin bangin hong khaktan ahi hiam? Bangin hong nawngkaisak ahi hiam? Tua i Lai Siangtho simna i et ciangin bang mu thei hiam cih leh eite hong dongtangsak theinate khempeuh le eite hong ngakcip khialhna le mawhna khempeuh paikhia in ci-in ah gen mah bangin tuni-in Jesu na mitsuat theihna dingin bangin hong dongtangsak a, bangin hong ngakcip hiam, bang mawhna in khaktan hiam cih na kidot ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin mimal nuntakna sungah Jesu mitsuan nuam ing ci-in, khentat nuam ing ci-in, ahi zongin na nuntakna sungah khentatna na neih pen thupi mahmah a, ahi zong ngakcipnate, ahi zongin hong dongtangsaknate pen tuni Lai Siangtho sungah a gen mah bangin i paikhiat hun ta hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hong dongtangsaknate pen i paikhiat pahpah kei leh bang hiam cih leh i nuntakna sungah tuate pen hong kheng tektek ding a, i nuntakna pen Pasian mitsuat ding sangin ah ei ci le sa deihna hong lut zaw ding ahih manin i nuntakna sungah Jesu mimal mahmah in a zong dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. I nuntakna sungah lametna ahi zongin mitsuat ding tampi i neih lai santakin sangkah ni kei mahmah zong ka nuntakna sungah i et kei ciangin mitsuatna ding tampi tak om hi. Mitsuan kha thei zel ing. Tupna sawmna tampi tak nei mah ing. Tuate mitsuan ka kalsuan khak ni ni pen ka puk ni hi a, ka mailam a om ding maban tampi tak ka nei a, tuate zong ken tuate ka mitsuat khak le kei pen ka puk ni hi a, ka thanem ni, pat ni hi a. Ahi zongin tua mailam a vai tampi tak ka neihte pen Jesu mitsuan masa leng, Jesu in cikmah hunin maizumsak ngei lo a, cikmah hun cimawhsak ngei lo hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun ciang khangnote in ei pen kimuang lo thei zel hi hang. Ahi zong Pasian tawh kinai taktak ciangin, Pasian tawh i kinai taktak ciangin, Topa aw, ka nuntakna kei in nangmah tawh loin bangmah hih zo keng, nangmah tawh loin bangmah sem zo keng cih pen kiphawksak mahmah hi. Na nuntakna sungah nang le nang in, nang le nang in hih zo na kisak leh Pasian tawh kinai taktak zo nai lo hi teh. Pasian hatna taktak tel zo nai lo hi teh. Pasian letna taktak tel zo nai lo hi teh ci-in ah tha kong pia nuam hi. Nang tha muang kenla, Topa tha muang inla, Pasian mitsuan inla, a lian penpa mah a bulphuh dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Cia thumna ah Jesu i mitsuanna pen bang hiam cih leh mitsuan zel ding, lungkiat ciang, haksat ciang ahi zongin ah paikhia zel ding cih bang hi lo a, Jesu pen a tawntung in ah, lungkia lo takin ah, thuak zo takin ah Jesu pen i mitsuat ding ahi hi. Lai Siangtho, Mark Lai Siangtho i et ciangin ah looking hi in ah, looking pen bang hiam cih leh khatvei et ciang hi lo in ah progress om ahi ve. En tawntung ding cih i tawntung lel hi. Ahi na, bang i nuntakna sungah pen bang hiam cih leh Jesu pen i ut ciangin ah en zel, i kitangsap ciang Jesu en zel cih pen tapidaw nuntakna, Pasian deih nuntakna hi lo a, ci le sa nuntakna hi tawntung lel hi. Tua ahih manin Jesu pen bang hun tengah en ding hiam cih leh lungkia lo takin a tawntung, a tawntung in ah Jesu pen i et tawntung dingin ah thupi mahmah hi. Tuni-in Jesu na et leh zetna zong na tuak ding a, Lai Siangtho simin zetna tuak keng na cih leh, biakinn paipai in zetna tuak keng na cih leh a kitangsam khat om hi. Ahi zong Pasian a ding Jesu bek mah mitsuan nuam ing, Jesu bek mah bulphuh nuam ing, Jesu bek mah liansak nuam ing, Pasian gam le dikna zong masa nuam ing na cih leh na nuntakna sungah bang hiam cih leh dawimangpa zong lungdam lo ding a, amah in a gam kek nuam ahih manin bang hiam cih leh gal kidona hong pai pah ding a, na nuntakna sungah kha galdona hong kipan pah ding a, zetna hong tung ziahziah pah ding hi. Lai Siangtho na sim ciang, i sim ciang, ihmut khawng suak kei zel, phone khawng ging thei zel cih khawng pen zetna hi tawntung lel hi. Tua pen bang hiam cih leh tua hun ciangin ah Topa, nangmah kong mitsuan hi, nangmah kong mitsuan hi ci-in na dangdangte nawngkaisak loin Jesu a mitsuan tawntung dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ciangin ah thu ngen mah veng aw Topa, bang hang haksatna thuak ka hiam ci thei zel hi hang. Ahi zongin i nuntakna sungah haksatna i tuah ciangin haksatna hong tung leh thu ngen tektek ding hi hang. Halleluiah. Hompi khat in ah bang gen tawntung hiam cih leh, ka gen ngei ta maw? Thu ka ngetnget leh, thu ngen tektek leng a ci tam mahmah, tapidaw nuntakna sung mi khat bek tung pan ka za kei a, mi li le nga tung pan ka za a. Thu ka nget tektek ciangin ka mangsia tektek ahi zongin, thu ka nget ciangin, biakinn ka pai ciangin ka mang zong sia tektek a, a tuah sia tektek zaw a, a sempi kei tektek hi cih pen om thei mahmah hi ve. Tua hun ciang bang hiam cih leh, Pasian in na lungsim hong et hun hi a, kei hong mitsuan hiam, ama thahatna muang hiam cih hong et hun ahih manin, i nuntakna sungah tua bangin ah ze-etna, Pasian a dingin ah lungkiat theihna ding om laisan takin ah lungkia lo a Jesu a mitsuan dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Lai Siangtho sung i et ciangin, Mate a lian 12, a neu 22 panin 23 i et ciangin Peter nuntakna ki-en thei hi, kimu thei hi. Peter mahmah zong Topa Jesu tui tungah a pai a muh ciangin bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu aw, kei zong hong paisak in na ci a, Topa Jesu in hong pai in ci lel a. Ahi zongin Topa, Peter in tui tungah Topa Jesu mit a sot lai teng pen bang hiam cih leh tui tungah na pai thei a. Ahi zong Jesu mitsuan loin a kim a pam a tuihualte, ahi zongin a kim a pam a a ging tuamtuamte et ciangin tui sungah hong tum a, i nuntakna sungah zong Jesu pen mitsuan lo a, kim le pam nate i en a, i om ciangin ah tui sungah kitum thei tawntung hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Peter panin ah sinin, i nuntakna sungah Jesu a mitsuan tawntung dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua hun ciang nangawnin Topa Jesu in Peter pen, Peter aw, nong et loh manin na thuak ding hi, na thuak dingin ah tumsuk lel in ci lo a, Topa Jesu in amah hong huh in, hong panpih in a cih ciangin Topa Jesu a khut kai, a khut pan lenin tui sungah na tumsak lo a, honkhia tawntung hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun na nuntakna sungah Jesu na mitsuan a, na pukkhak leh Topa in hong phongto lel ding hi. Halleluiah. Jesu mitsuan in, na dangdangte mitsuan kei ni. Mitsuat tak lo hi. Hih leitung nate, i muh theih nate bei ding a, gualzawhna, pilna, siamna, hauhna, minthanna, leitungah i deihna khempeuh mah mangthang lel ding a, ahi zong a tawntung a tawntung a kimang ding pen Jesu ahi hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu mitsuan dingin ah kizawn hi hang. Worship team te khatvei hong kahto unla, Pasian min phat ziahziah ding hang a kong lunggulh hi cih tawh, teng ciang mailam ah zong nong pai ding vua, tua sungin ah gen nuam a, tunin bang gen nuam ka hiam, bang dong nuam ka hiam cih leh, Jesu na mitsuat theihna dingin bangin hong dongtangsak hiam? Jesu na mitsuat theih lohna dingin bang mawhna, bang khialhna in hong ngakcip ahi hiam? Tua hong ngakcipnate zongin hong dongtangsaknate pen paikhia in ci-in a tha kipia nuam hi hang. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Lungsim takpi tawh Pasian na mitsuat theihna dingin ah bangin hong khaktan a, bangin hong nawngkaisak tawntung hiam? Tuni-in Topa nangmah kong lunggulh hi. Nangmah bek kong liansak nuam hi ci-in thu ngen ziahziah ding hang a, sa ziahziah ding hang a, thu zong ngen ziahziah ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Bang hun ah Jesu mitsuan dingin ah hoih pen hiam cih leh, tu hun laisan tak ahi hi. Halleluiah. Pasian in tuni pen nang a dingin ah, kei le nang le dingin ah hun hong piak ni ahih manin, tuni-in nang le kei in Pasian maipha zongin ah, Pasian hoihna, Topa nangmah kong mitsuan hi, nangmah kong liansak nuam hi ci-in ah i nuntakna sungah kiko ding hi hang. Pasian i lunggulh zawh lohna, Jesu i mitsuan zawh lohna pen i lunggulh zawh loh man ahih manin, i nuntakna sungah hih la tawh tha la ding hang a, kong lunggulh hi cih la sa ziahziah ding hi hang, ki-ap ziahziah kawm ding hi hang. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, a sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna. Khatvei kong lunggulh hi ci lai ding hiam? Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Topa, nangmah lawnna ka kisam uh hi. Nangmah damsakna ka kisam uh hi. Nangmah awnemte ka za nuam tawntung uh hi Topa. Tua dingin mundang ah zong ka tai kei vua, kuamah tungah zong lametna ka nei kei vua. Tuni tak hunin Topa nangmah bek kong mitsuan uh hi. Ka haksatnate uh, ka lungkhamnate uh Topa nangmah bekin, nangmah bekin nong phisiansak thei a, nangmah in ka haksatna, ka lungkhamna, ka damlohnate uh, ka lungsim buainate uh zo Topa, nangmah bek hong damsak thei hi ci ei Topa. Ka haksatnate uh Topa, ka lungkhamnate uh, ka gentheihnate uh Topa, nang bek mah hi Topa, kong mitsuan uh Topa. Khatvei ciang ka nuntakna sung uah nangmah kote kilian kisa zelin, nangmah mitsuan ding sangin Topa, nangmah kote hatnate zongin na dangdangte mitsuan kha thei zel ung Topa, hong maisak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Nangmah Topa na kicin lamte, nangmah na hoihnate, aw thukzaw a zaizaw in Topa thei ngiat ding thupha pia ngiat ta in. Aw Topa, lungdam lo ung tuni biakpiaknate, aw Topa, la kisaknate, thu kigennate Topa nangmah nong ompih, nong kithuahpih man Topa lungdam in siangtho kong phat uh hi. Tuni a kizang uh Topa late, thute khempeuh nangmah, nangmah minthanna na gamzaina i sak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Hih teng panin Topa siang ka kikhen uh ciang zong Topa thakin na thute mah tawh hong hopih inla, na kammalte tawh hong hopih ngiat, na thupha teng pia ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Tuni teng sana biakpiakna hong pai a, aw damlo mite tawh damna, suakta mite suahtakna thupha teng pia ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Aw tuni Topa phatna hihna khempeuh i siang nong tonpih banah, tuni teng panin kikhen ding ka hih manin Topa inn lo lum innte tung tungsak bek tham loin, aw zingsiang na thawhkik ni, Nipi ni siangthote zong, aw Topa hun nuam teng zangsak la thupha nong piak ding leh, tuni biakpiaknate a kipat panin a tawpna dong nong gualzawhpih a, nong kithuahpihna tungah lungdam thu ko in, lungdamna thu ko in Jesu Khrist min thu kong ngen uh hi. Amen.